A chcemy jemo prajić, hdyž to so jemo budźe wot mojich potomnikow za 30 lět poskać, kazo dźe Bóh dać, zo sće my pon serbskosć změjemy, also ja dyrbju sprawnje prajić, ja sym wo tym přeswědčena, my 6000 lět hižo tu smy. A zo hdyž dźemy my dale tak čińć, kaž něke, hdyž ja tak druhdy wšelke wěcy wobkedźbujem, da ja praju, a my dźemy wostać wěriwi a ponižni, zo my tež za połstalěsće Serbja budźemy. My njesměmy bloß ničo z gwałtom čińć, wone dyrbi so wšo pomałku přihotować a jen dyrbi wo tym, kaž je jen dźiw, tej přeswědčeny być. A štož mje druhdy kus tak starosći, to jo tež tak w tych wjeskach. My mamy w Radworju zase jen kruty zdónk serbskich katolskich swójbow, kiž woprawdźe, štož ja also z wjeselom wobkedźbuju, ale ja njewěm, hač to wo druhich ja njemóžu prajić, ale ja sej myslu, my mamy jen dobry přikład, hdyž dźe Bóh dać, a zo njeńdźe so nam žana wójna abo nihdźe něšto zrychtować, zo my Serbja, my mamy tajku krasnu rěč. A to ja stajnje zase tym ludźom tej praju, ta tak rjenje klinči. A to jo, also to jo woprawdźe jedna radosć, hdyž móže jen serbsce rěčeć a serbsce spěwać.